الله يا دتشفني افتقار المخلوقات إلى خالقها يدل على وجود خالقها وما ربيتون ربي اتهاجمون ربي نجر جيتشورت أدلا داجن ملكة ربي جراتو دا سمخنا أتمان خنجر خندفو خناتو ربي جراتو رتي سمار رغادا تيتي افشكي قبدا أكسي وبتت آيات خنا كافر تيچتوكو قريجن دغيجن اگر اسلام تهجرا مسلمه تهجرا حديث بخاري وديسي أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون يا رب خبر خارق ابن نقول أكيد تماتي كافر تيجي قرآن خنا دقيتي لولا بدري مواني مغرب النبي محمد صلاة خيسة قرآن خنا كروكا نمتيجي خن دقي هقو دقو كاد قلبي أن يطير قلبي انت يبقى جرتر نديم ديات تجيجن كافر تيجسون كافرا أجب جئت أتخ مسلمة تاتي أجب جود أبدا إجا إنك أبوما دبدي دابر هي كانسا وانسا أجاب سيسي نمتشفقوا جرو وانا أجاب سيسيت سخاص ديو جرو خانماسي أجاب سيسو دبي أكام جيمي غافي غافي تنا جزيهون دغنا سيف طبيعة هاتاتو قبي قويا ملك الموت سيدو فيتي لافتون سين تولفدو ميشاتي تولفدو عبادان تي عبادا هاتاتو ربيتي أمنون كي ربيتي أمنون دغادا هاتاتو خشكي فتاتي هاتو سري دغيفدو نمنغن نمته وما تهوه أتي تيتيف أكا إفي نومين فيني أمان تامتيه تيتي أتي إفقافت إفي وجاسي طبعا سين دبيتنا جلال لاليني مالي اسمو درا ودوق وقباتي اتيادو دبو خيمالي اتيس قلبي نمو قبدابيخ واني كافر تيجا جاب سيسن سما جاب سيسن سلاسيتو اجتين بنتيني مالي ما اجتين بنت وما اتدابي اكي ربينك ام خلقوا سني امامني إسان من غير خالق خيسان ومجراتهم مالت تاك غافي أم هم الخالقون مو إسانو ماتو خالقون لأنفسهم إفيفومي لما جتشو لچو خجيب أكا أفان كيتي سيغلو سيمو أتي تيتي إفي أنتيا إفين أمني قام خيخان خيسا هركان قبونين أمنان تبيروت تابي أن قام خيخان خيسا غرغار سيچو باركا هركا وغانجو هركا خيسان قبو فيني أمن تا وما ربي خيسا قام خيتر ونسد دياتو سيفي قام خيتر خولد دياتو ويجي عري نفني وما ربي خيسا نجروبا تولي أكستانانغا إيغا أتتيتي قام خيخان خيسا هركان قباني بوانين سنجون الرافود إيغا قام خيخان راتي هركان قباني هركا يجون وي أسي أچين تولچي بكت شك توي قبدا خون من شك فيسو برا خوتي داميريسي برا يكينا أتي في إفومو دابون سر يكينا بو هركا إفكيسان قبوان أبا باشي أكستانان تاتي قبتيتك أبان أتباف تسون قبتين لما فا خغافين سرك كاتتون إرتين كانت هو قبا أسمى لمان الرولي أترى إران سيدي بيا أتي تيتي إفين أمني فيني أمنتا هركا إفكيسان قبوان سري وجا خيسان إفبرادو فيامي تنن شك زيزوا بيرغوتي هاي إيغا تنا بيرغوتي بود أبا سفيدي جيراجيتشو أباني بافتا تولا دير كي دغا هيا تولنين باسا أمو نبرباد دا قلبي دان خبرباد خديبي ساني رد بقومو تيسو أتو غافين سرق كيمي خغافين سرق كاتتون إرتين كاني تاوقب غافين لما فا أكامين جيو قبتي وانين جيغان تيتي دورا فتي أمانتي جيرتا أنا فين تولشيني سري دا توني ننشك سيسوا تلما فنا دبري أباسي أومي باسي أمو خبافتو فإن منا مني متي مراتا أكرمتي حاسو متي قوة مالك قلبي نما نقو ما فيهتس قوان جهنميني نأيقو ديما ملك الموت نأيقو ديما كن ونين قوة دجوف يعني كسيسون طبيعنا كسيسون ساني ونين قوة دجوف خوني أسمان نرفسيتي ملك الموت نأيقو ديما أنا متني الربا خيد دبافتو وربادا خانت تباتي خسلامة
mee absuu taaji'ee malakul mawti inni eege kun dhuguma gowwaadha. Hayyee yaada akkasii hunda dhaamsi bilaash godhi gaafii lamaan sii kenne. Hayyee ani fi funuumne finni namana. Naam yaa rabbi khiyya wallahi an raga. Hayyee tole boo akkas taatu gaa abba qabdi meeshaan tun abba qabdi. Abbaan na fidee jira abbuma baasiin siin jee. Abbaan ati baaftu sun gaafiin lammaffaa. Gaafiin lammaffaa. Abbaan ati abaluu ta'uun ooltu. Khafeete barbaaddadhu maal na dabda. Abaluu ta'uun ooltu. Abaluu ta'uun ooltu. Haa. Haati silaa qalbiin sheeyxaanni fedhe sitti haa hasaasu. Gaafiin sirratti haate ati. Eenyuun na fidee hin jenne reef. Abbaa baas hin jenne. Gaafiin sirra kaate tun ha irratti hin kaane tahuu qaba. Gareeteen nyakaa kun wawumareefu gaafadhe irra deebiteen gaafatiniidha bar haasonni kun isin yaa galu. Qaallicha rabbittiin amanin kaafirticha santu yaachise. Akkamaa ta'u reemma rabbumaan na uumee malee maal haa ta'uun siin jee. Haqanqaalee obaasee bar. Rabbitti amanuu fi jaalattee fudhatuu fi itti dhiisuun tokko miti waladda abii jaalikki jeejan. Muhammad ergamaa rabbii ta'uu ni beeyna jee. Yoo isa kanatti amanne immoo bani Haashim Rahimni gama isaa kun nu tuffatanii aangoo nurraa fudhatanii hin qeeballu jee. Amanuu fi jee Ibnu Taymiyaa rahimahullah. Nasiyaan isin yaadaan irraa fuudha. Dubbiin tun sibira dhugaa ta'uu fi fudhadheen ta'e waladda ta'uu akka fedha qabduufin akkana si godhe. Fudhadheedhaa fi na dhagaa isin hundi na fardi isinuma kanaan na fardiidha duuba. Barakaa rabbi isin haa godhu qiyaasaa dubbii. Muhammad ergamaa rabbii ta'uu ni amanna jee niin beeka jee jan. Ammoo yooniin inni ergamaa rabbiiti jee fudhe lammiin gama nabiitun nu rabboonti hin qeebaluu. Wallaahi law amana bihil aswad wal ahmar wal abyad maa amantu bihi jee jan. Odoo diimaa fi gurraachi adiin itti amane hin amanuu'an. Amanuudhaafi naamin na jalaa dubbii keessatti qalbiin si jechisiifte sun waladda ta'uu hubatte gaa. Akkanaa qabadhu. Maal taataati amma gabaabdutti wanni ati taatu akka taatu sii himuu na dhageessee waan hin jiru. Gaafii meeqaan isinii kenne boo? Ati teetii fiduu dhabuuf inni amantaa. An guyyaa malakul mawti firaasha irra si gangolchusan. Gaafas amaneerra. Ammumaa sii fi rabbitti amanuun kee kun akkasitti qalbiin teetirra qalbii tee si tuqee wal qabdanii halaala akkasi koottuudhaa miti mubaasharaadhaan yaanni kee rabbitti amanuu kee kanaa fi kun haa wal qabatu narraa fuudhi. Guyyaa rabbi si dhukkubsee malakul mawti hularratti si gaxee hiddusan. Guyyaa saniif si kheyriidhaa rabbi barakaa si haa godhu itti deebii dubbii tana. Booteetiif hin uumneef inni amantaa. Kun shakkiin qabu abbaa baasi abbaan ati baaftu immoo anuu gaafiin irra ka'ee miree gaafatutti hin jira. Wahumaan aniif gaafadhe san kaniin an gaafatu taa'u naan himin habiroo ha makluuqaa garee tanatti idaama jechuudha. Ha gaafiin narra kaate tun irra kaatu hin ta'in. Abbaa si fidee ni baaftaa walii galle. Akkuma ati teetiif uumuu dhabuun siif yaqiinatti. Hagaafiin sirra kaate tun irratti hin kaane ta'uu qabaa kaatii matuu teessisu. Hayyee wahumaan reefu gaafadhen gaafatiniidha tasalsula ja'a warri manxiqaatii fi warri jadalaa warri sammuudhaan haasawaan nama amansiifna juu wahuma takka irra naan deebi'inii waliin ja'a. Sammuudhaanin dirqiinsi amansiisaa feete waliif falmu jirraa wahumaan ansi gaafadhe nan gaafatiniidha kun hiikkaan isaa. Gaafiin narra kaate tun irratti hin ka'in haati rabbeettee naa himuu teessisan. Garee teenya kaanni. Makluuqa gaa. Ahaa baasi bakka cal itti taa'i. Silaa jum'aa ta'uu baatte irra tokko tokkotti dhisinaa sochiisaa hoo. Ittuma taa'i cal khalaas gana gaafii lamaan sii kenne. Qaala Allahu ta'ala am khuliquu min ghayri shay'in am humul khaaliquun. أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون. هاي أكم جي ربين الحمد لله رب العالمين. شكرا لله. بقى أمانا كنانا دقي شفتي. هي قود خيزا قودي أتقوت خيزا لقد من الله على المؤمنين. لقمت ربين طلعوا لجرا سنكيزا والله طرفانو هاتاتوني ما كنا بقى دقي. أكي جي ربين كي
أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون سيسان أممني من غير شيء من غير خالق خيسان مجرات ملت إفيمو إفيني ننجرتوا إفين تهو داف إرادة لا مال تدس بيزي زياد الحكم على الشيء فرع عن تصوري هاي أبو مالت الدبيت إفين تهو انتاتوا تولي إفين تهو متي زبننو خنين نمبين اجرا زبن نمان ندور نبي غجيبو مال إفين تاتامي هاي أبو كوي إفين تهو تديزي قام خيخان الراوان قرتو في وان انقر خمت رقودة إفين آسوا أخطت تاوخون سوسوي وني مغاتي دانقل خمو قول لنا قرر نوجازي هي مي آتي لالال وانين قافت دينا رقيسي قام خيخان الرا خات إجان قرتي في خاتي نركين خمت رقودة دازي جي ميف كيس جي ميف كيس جي خمت رقودة دوبا آتي خانا يا خيسوما meeshaan tuwaatiyyaa miti maa hanjiin guyyaa tokko teessee afaan kaatteetuma maaluma yaaddi qalbiin teetu dhiiroo maalaa godhu warra bisirraa jijjiiru laala akkaan siin jee qaama kee kanarraa nama kabajaadha qaama kee kanarraa mawsu'atu fiqil quluub kitaaba baaba yaqiinaa hayyee akkaan siin jee dhagaye qaama kee kanarraati bakka ijamaanuu if gartee fi bakka atiin harkin kamturra guddaadhaan siin jee laal sitta batuun deemuu beekan talaa as gubbaata nama malee waan as jala jiru kan wani garte takka eega uumamtee nama taate takka ni garte ati eega uumamtee nama taate garaa kee kana keessa takka ni garte hanga ala kana garte ati gingilii mataa deemu kana takka keessa ni garte ati akkuma namni ala halaalaa si harkuuf irraa jirtaa barteetiifu yoo feete nama irra si harkaa duuba kana takka if garte ab waanii ni hundamnee bar aniin kun meeshaa abbaa qabdu amaneetiin jira harka kennee bahi keessa falmaan bakka tan jirtu qofaati fitti amane naam hayyee aniin kun likkiti yabeekuun qaba likkiti yabeekuun qaba zabanaan ani hin beekne dabre kanamni na beeku gaafa ijoolleedha baasa abbaa baasi khalaas amaneetiin jira abbaa baasi abbaan ati baaftu immoo kana ta'uun oolu kaati jettu gaafiin sirra kaate tun ka irratti hin kaane ta'uu qaba ka gaafii tana jalaa bahe kanas quraanaa dhufan هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم إذا هند درا توكو إذا دران جيرو سنو ينيومي أكرت الدامرمتي أكرا يغلمتي يوجوبات نما ديمتا تسبو ملكوي تاتي غافيري فونا ركاتي ركا وجيرا خلقا مخان هندسا خا موجود من غير موجد خيسا أركم سيسي خنجرات إفين جراتا يوجد أبا باسي سنجا أكا قرآن نجي خانا يوجوبات غافينا ركاتيتو الركعان سنجي هيا مو أما معنى كنا سنجل أنت الأول فليس قبلك شيء نبي محمد فسريبا أنت الأول سيتو هنددورا فليس قبلك شيء tokko si duratti hin taane humaa si dura hin jiranii yoo kana juubaatte gaafiina rakkaatee hin rakka haaya boo rabbiin beekaa beekumsa isaa keessa daangaan qabu as-samad lahul kamaalul mutlaq guddina daangaan qabne wasafamaadhaa yoo jechuu baatte gaafiina rakkaatee hin rakka haa akka rabbiin if wasafe kanatti wasfii kana yoo tahuu baate غافين الركعتين الركعة أجت الدانكوتا ما تسلسل جنيني هو الأول والآخر غافير فلمانسن أكا غاري قبط خن قرآن سورة حديد هو الأول والآخر خنا أمو هو القرآن نو ما دا تنجل ديمو بيخو خمال الرار كمي سنسانيف دوادا أتدورا أمي شباك أبدو قفا في التيامني آية سورة طوري رد أبدو هقو سنفت التبادة hundi siidhaa akka gaafiina rakkaatee irrakkaa akka quraana kana yoo qabde malee ji alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin akka waan ayna al-yaqin ilma al-yaqin arkaa ijaa beekumsa qabatamaa akka itti walgeesse jahannam eeggatu malakul mawti eeggatu malee maaltu si hafe ragaan si barbaachisu hadda baafatuudhaaf sirraa hafe mee maal fagaafatu feeta waan kanarraa maganaa
يا لبوتي يا جل جتي تاو خي خنا مالي ركو نتناف نجي ديبتك على تربي خيغنا شكرا لله اتيانسي آية كلام ربي خينيا غيس أسماء الحسنى اسم الله الأعظم أسكيس جراء جنين على قول جماهير العلماء كشيخ الإسلام وتلميذ ابن القيم وكذلك محمد صالح العثيمين رحمة الله على الأول والآخر مقال ربي اسم الله الأعظم يا حي يا قيوم خيس جراء أسماء الحسنى وان جان هنده يا ربي مقا خيتين سخدن إيه معنى إسا خنا هندي أسكيس جراء خجان إسا خنا جان خوتما غير إسا خنا رفتيت معنى خنا جلن آدم قلبي برجرات يا حي يا قيوم عالم نكون هنجر در زبان هنجر رقبه مسلم برتس كافر برتس تنايفين اندررين هنجروغن أكما أتأمت إباس رفتت وايونو زبان إرّاء أسد رفتت أبدي مسلم في كافر إرّا وليغا لك قرطون الدنيا غوتو إرّا وليغا لك إفين دبين كنا ورّي أمانو رانقم نلّيني أماني إفين دررين أكايرون اندومني فينجا مجموع الفتاوى شيخ الإسلام ابن تيمية كتبه أكما أتو أمامت دچي سمي وني أتغر تغوتون أمامني أكما خيتي قجا خيسا رفتي تولي ربين غافو موان كان هين أمين سنو هو الأول والآخر إيه إسا هنددور إسا هندد بود كوني خنا عالم خنا قجا خيسا فتي أدم مقاجو هنجرو مقاجو إرد دبت هنجرو خنا غرا جراتو دا أسباسو داف دچي سمي أمما تفترو يمبالو نگر أمما وانجامو هنديسا قجا خيسا أفتي أسباسو بدأ خلق المخلوقات بديع السماوات والأرض خالق من غير مثال سابق فكني تكو أدو دورن دبرين فوتوكوبي أدون خاسن هارو قجا خيسا إيغالي قرآنه كان بديع جؤوفي فاطر الحمد لله فاطر السماوات فاطر يجون سورة فاطر سن فكني عملت فوتوكوبي أدون خاسن فوتو ويرافو دويجو خرجوا ودو خاننقولين وان هنجر رهاره وي بلنا بكم سربي خيتي وي جبين دنديتي ربي خيتي وي أرجوم ربي خيتي وي أقوم ربي خيتي وان كان قوتو تقويا خيسا فيتي قويا خيسا دو فيه هندا إرى وليغا لوغان سيجون رغي سيمي هيك كان أكني چوكنا رغي سيمي قويا خيسا فيتي مكا ربي حي يا قيوم حي إفين جراتا محيين وانبرو جراتشسا قيوم إفين دابتا مقيم الغير وانبرو إني دابا أو تلقا كيقوتما خالق ومخلوق يا ربي خي يسموتنا أكا اتواقلوف أكا اتواقبتنيف أكا اتأمانان تبرغيسو كيقوتو سيبيخا أكا دبينتون ستين ألفان نيجو غيا بيكا أما وعلم دقيسي خالق في مخلوق ربين حي إفين جراتا وانبرو مو إسا جرات حي خنا جلتي توكو خيسا ماس إفين جراتا وانبرو جرات جسادا قيوم إفين دابتا هناجمو وانبرو مو إني دابا ربي رتي حي قيوم جتيتي وان ربين أومي خنان ربين جراتي حييتو جراتشيسي قيوميتو تلقاسيتين دابتي مالتو بيخو سيخوتي مالو ماف سنوركا سنوركو أبشير فضلي ساتين خنا إيه الحمد لله رب العالمين معنان دبي تنايو سيقلت كم قوت إفكيزت سمي لالتا لفا لالتا وان سمون تيسي لالتا اوما ربي را لالتيتي يا حيو يا قيوم إفين جراتا جراتشسا إفين دابتا تلقان أمو وان كنا uumaansaa taligaantu isaan dhaabbattu yaa hayyu aalama jiraachisuu baantee yaa jiraataa jiraachisaadha jiraachisaa kan guyyaa keessaan dhufe kun hayyu odoo rabbiin jiraachisuu baatee hin jiraatu
Rabbiin jiraachisuudhaani jiraatee goota uumaa rabbi hundaan hayyu jalan maal jetta muhyiidha ha jiraachisee hayyun ahyaa jamii al-makhluuqaat yaa hayyu bar maqaa rabbiiti rabbi khayyamu jirta yaa hayyu yaa jiraachisa maalfa jiraachise samiin laalu jira dachi samiin laalu jira barri bahararraa laalu jira alaa fi keessa alami waan qalbiirra na dhufe jinniinsi hunda irra dubbadheetin hayyun ifiin jiraata isaa abad jira guyyaa keessa haarawatti eegaleeti ahyaa haa'ulaa'il makhluuqaat uumaa tana hunda jiraachise jiraatuun uumaa tanaa jireenya rabbi hayyun abad jiraataa taheetu jiraachise isarraa jiruun isii arkamte maqaa rabbi hayyi jeetiin yaa jiraata jeetiin waan inni jiraachise kana ajab godha isaa jiraachise walawlaa ihyaa'uhu odoo rabbi jiraachisuu baate silaa isiin adama akka dur jirti alaslu baqaa'u maa kaana alaa maa kaana alee waayyuun akka dur jirtu irratti hafuu qabdi dur odoo rabbiin jiraachisin hin jirtu eeganaa rabbiin jiraachise isa jiraachise dubbadheetiin hayyun rabbiin muhyin uumaa tana guututti hin raja qayyuum ifiin dhaabbataa waan biroo inni taligaa qayyuum jeetiin ifiin dhaabbataadha hin hajamu wanni biroo immoo isaan taligamti yaa taligaa akka jechuuti laal aalamni kun akka haasii galu wanni takka hoggaa dhufti zaatasiitii arkamuu taakka eega arkamtee taligamuu lama hayyee zaatasiitii arkamuu taakka eega arkamtee taligamuu lama arkamuu isiitiin maaliin jaayamam eega yoo maanaan haasawaa kanaa sii gale meef keessa na wajjijii arkamuu isiitiin maaliin jaan hayyun ahyaa jiraataa jiraachiseen jaan taligamuu isiitiin oo maaliin jaan qayyuum ifiin dhaabbataatu isii tanaan dhaabbatee taligeen jaan yaa hayyu yaa qayyuum yaa haalama kana eegan hadurin jirre jiraachisee taligu jechu taliguun tadbiir bobbaagala isiidha namaa jinni insi sheeyxaana hattuu faraddu hiyyeeysaa dureeysa mootii hawaasa beekaa wallaalaa siyaasaa fi dhamaa kanaa fi kanaas hunda wal taasiseetuma wal dandeessisee ba'aa waliin guuru jiretu qayyuum taligaa kana hundaan dhaabbataan isa tokko waliin tokko hachi laalaa deemu bakka rabbi isaa qaddare ajjatawo qayyuumeera taligaa kana hundaan dhaabbata amma ma'anaan kana akkamin maqaa rabbii hayoo ittiin kadhatan rabbiin ittiin namaa qeebalu san akkitti ta'uu danda'u dubbii bal'uudha ati katteessee yaa hayyu yaa qayyuum jechuurra yaa ifiin yaa abad jiraata waa hunda tan jirre guyyaa keessaa jiraachisaa qayyuum taligaa tana hundaatiin dhaabbata eeysaa kaane reefu ifin goone if garte abbaa baasii abbaan ati baaftu hagaafiin sin rakkaatuun ta'ini eega kana finnee booda ha jiraachisee jira abad jiraataa jiraachisaa hayyun qayyuum taligaa tana hundaan dhaabbata keessi keenni taligama qalbii fi aqliin ta'ini taligamti nyaataa dhugaatiin ati asii geessite karaa kana bakkayyuu qoratameet hujii isaa geggeessee faayidaan si keessaa hafee hasharri sirraa ba'uu kun taligaadha bar waan qalee dheengadda oduu ati waan taan yaaddu taan sirraa hambisee siira fusitiisee bineensi akka funyaaniin si seenee haatimaan sin bara lallallal mookami bar ati ogguma zaahiraa si farku qarree gubbaa dhaabbattee Allah yaa rabbi na baase hangasuma faseeteef waan ati irratti akkas jechuu hin dhaqqabne rabbiin si tiise jee Ibnul Qayyim rahimahullah odoo rabbiin kee hirriba keessa isaa si tiisu si quba qabaatte gammachuu keessa boochaa jecha sana akkumaan godhuun dhabee hoo akkasitti tolasi olee irraanfatuun keetis waa rakkoo takkaaji rabbi akkasii ati beekuu dhabuunis rakkoo takka bani aadamuu duwarraa buunuu hedduu jira ibo waan guyyaa tokko lamaa jenii maarree keenya obbo Minaaminte yommiloo nagar bastuwal odoo wanni kanaatiif kanaa jiru ibo laal
رب ما جعل الله خير عما يشركون فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين إسمان جتشو قبطري أما قباب دو دبي واني دبريخون أكس درون فجاني غافي هقو قافتو أكا كافتا تاك أباو تنگرتو بودا عالم قنا أكا ديبتي لالتا لما أسمالو سنان قنا خيسا جري واني جامف وهيون أومان تلمما لالال خالق ومخلوق رب ومربوب عابد ومعبود مجموع الفتاوى درء تعارض العقل والنقل خطابني لچول شيخ الإسلام رحمه الله قرآن نودا حقوقاتو گبرا ما في گبرا دا في گبرا ما جرا خالق في مخلوق جرا ابد جرا تا في گویا خيسا دفا جاما ابد جرا تا في گویا خيسا دفا خنمال تو سيجه چيسي درك مغافير فوتي سيجه چيسي نانتا نه تر ديبته فدا odoo asii shillaa gootu amala kulmautu si dhufu ammas kaafira jaama qorii raanyaatetti udaaneessaniif qixaatama nastaghfirullah oduu ariifachiisaan jaan kana amma gizeedhaan hunda fixadhu gaafa duutun beeytu umrii teetaas duraa nadaami jiruu teetaas duraa boodaa muradhu rabbi kanarraa kaniin as dura gaflaarra tureef aboo eeysumaahin shumoodhaan garaa if guutee jee nyaata nafi qabu arke jiruu teetaas dura akkasi bilaashi jiraatte saniin akkas jiini ammaan jiruu eegala arraan islaamaa ammaan islaamaa ifinji tole uumaan tun meeqa maalii fi maali guyyaa keessaa dhufu taligamu hoggaa dhufe kan akki jettuun amma kanas qabadhu asmaal husnaa fi afaala rabbi beeku janii hiikaan himuu deemu kan uumaa rabbii tana laalteeti dur hin jiru beeytaami waan irra jiru dandeeytiin uumaa rabbii keessa jirtu quduraa rabbii irraa isa keessa kaaye hin qabuu mire hin qabuu reefuu san lafuma naa jabeessita laalfaxina si fayyada zabana inni hin jirre san if keessa jabeessita eeganaa deebiteeti uumaa rabbii tana laalta cufti humnaa gaara keessa yoo jiraate harka keessa yoo jiraate nama keessa yoo jiraate famin quwwatillaahi humna abbaa kenneetiin yaamta achirraayi itti waraabamte oo keessa kaayamte oo keessatti uume inni hin qabuu isaanuma dhiiftaaf zabana inni hin jirre san dhiifteefiti yoo ogu beekumsa taate an beekumsan qabu ha inni kenne malee hin qabuu zigaalee miti dhugaaree furraa dhufne hayyee as jalaan rabbitti akka ifin ajaa'ibne taakka rabbumaa huu beekuu lama waan rabbi yaamanii nama yaamanii adda baafattee jirta hogguu akkas jettus qaanfiin qabdu haasa'u tokko tokko jira bar nama guddaa bira jira jennee ha qaanfiyya zigaalee miti dhugumaa takkas anumaan beeku tarabbiin godhe malee anumaan qabu tarabbiin godhe malee an dadhabaadha dandeettii rabbiin kenne malee awwallaalaadha tarabbiin kenne malee maakkana ettaboo boo haarawatti as hin jiruurraa as kaasee as fide siin hin jenne achi asitti falmaamaa kaafta duuba warra tokko tokko ka ooyiruu fi lafa walit kenne amata tokko lamaa fi san booda irra walit didusan amma tarabbi asii galtu ati tanamaa jalaa dhaabbadhu hin beeku an namaa fi jinni antanaan na fardi hayyee si kennee eega si kenne maarra didda malee maali rakkoonti kana jechuudha alhamdulillahi rabbil alamin seedaa dubbintu rakkanaasa eekkanaa bar lubbuuteetti ijoollummatee si xabate malee bar rabbi bira dubbiin dubbii kanaati ani hin beeku waan rabbiin kenne malee ani hin qabu hin danda'u waan rabbiin kenne malee an akkana akkana malee an akkana akkana malee an akkanaan juusun taniin gaafa waa takka hin qabnee saniin baana an akkana tiyyumata dursani achirraan kaane wanni sanii asii yoo tabbaa jammareeti qaamaanaa nyaatuun dhoorka maal taate rabbii akkasiin rabbi gabbara kaniin rabbi irratti ifin ajaa'ibne kaniin banii aadam irratti ifin ajaa'ibne hayyee naafii namni kun hundi tokkumaan jaan nama nuti uumaa rabbiiti wanni tokko tokko yoo walii ol qabaattanoo wanni qabnu sun taati qabdu sun taabaluus qabu sun tasaatiisi miti teetiisi miti taabbaa uumaa jammareeti walin tuqinaa nagaan bobbaa galaa eessarraa gad dhufne boo waan kana kan jirre fidee haaliini jechuurraa dhufne as jalaa waamee qaabbarama amaanaan nyaatii walin zallamin rabbii keetiis hin zallaminidha achitti dabarree bara achumarraan ichi kutimmaas
وما ربي تنا أكما لالتي قرتوت فكل رحمة في المخلوقات برقا أما حيوت أحيا قيوميت أقام السماوات والأرض وأقام بتدبيرك جروتي في تلقاتي ربي قيوم تيتو هيه اتنابتي وان قمنا درو هذا الدخنيتي تاتيمتي تساتي أكنخنو آداب أصبرت شغتيتي فكل قوة في المخلوقات شفت همنا أوما ربي خيس خجرتو ربي همنا خن الرأي شفت أقوما ربي خن الرأي شفت بيكم صح أوما ربي تنبرا تجرتو قوتن ربي راب سيسم براهي وي بيكم صح ربي نوين خنمنك أبو خنا لاليتما الله أجايب بيكم صح ربي جنة هو الذي أعطى قباتك كنمي أها سري هيه دندينيان دنديتي خيس خايمي أها أن دنديتي نركوندا الله دنديتي ربي أجايبان جابر خهم نكسيتي في كسي خيستي أومي هيبو أبو أي خنا ربي أجايب خنا كسي خني ماليني نما أمانسي سيواني بيروتيس نما أمانسي سوكبتي نمني الدنيا كزير كتي الله خنا ربي جا وومون داتو خنا ربي تي خيست خاتي في نگر برتن تكافرين إذا يا أخي كساسي قبري سنيقتا إيه مسكين في يسي غنما هنگا نياته نياته هندي آدم بولي يادم ببار في واتك هما في نجايبي واتك أمس خنا ربي خيتي أبدا أتي خنا ربي كيخن وان هند جالو ربي بيخو خيبره وان برو سيد برسو قلبي تخيس ربي سنركن أكا خربي جالو هنجرتي هيه خنا تنجالتو هنجرتو قلبي تخيسا سيجو ملايكا سرا ختبوك يا ويلك هيه وان صدركان قمنا صدركان قدين وان صدركا قوا صدركان تفتين أتي وآية لمانيمي غافي أكنا كخافتو بودر رديبتي وحيون إدا إذا خنام بباتيك قلتيه إيه قويا خيسا دفته أبد جراتا بباسي قلچا وما تنخيسا وانين أركو هندان ربي كناتي خيسا غاية تربي تمالي تخناتي متي جيتين أماني إيغان أماني بود دلقا ربي سنيني ربي أجايبا وما ربي خيسا تفكرو جانين هي أن ونين وما ربي خيسا تأركو ربي نغرسيسو جرتي دلقا ربي تي أبا خيسا دلقا اللالو جر يا بوغا نيرا تادافي مالي لا الخطابة قراء إدا توحيدا رخجرو فقرنون دبي تناجي أكنما مكانيكا تكبيرة دكيتي مخينا بيرة دكيت دابته أبان مخينا دلقوكون مسماراس نقبا جيچو دخا جيجي مسمارا بيخي مخينا رتيركي سبيلاس نقبا قلماس إلالاتما خمانا خيسات أولين أركين يو قباتو باتي إيسات تقو ديري إني مخينو ملالو جير أبا براس اندين مناسا خيساس ميشا أولي لال مخينو مقوفا لالو جير هي دكتور عبد الكريم زيدان إساك كتبه أكيدا خطابا خان هيه مال جي اللالا خطابان أما مخينا جير راسي مخان أكبان كتابا سني جيت نرافو دي في الرغيري دا فوديتي مخينو متن قوفا لالو جير أبا مخينا تنطول جسون قلما خناس نقبا سبيلاس نقبا هي خناس نقبا نجوخون وهما مخينا تنرجر ووتو بان قباتو باتو إيسا في ديتي قدري أها كنا فاتنا هيا خوتو غاما أتي غاما إني مخينا سيغل جمي أتي ما أسباتي عالمي بني آدم خانو قوتو كاللالتا إفلالي وخانيس وهايو ما هو مسموت خيسا دو فزلالي ربين الرد لقي أسباسي هو الرد لقي أسباسي كيتون ربين نمخنا حفورة جلامبه في خقبانغو أدقودو خيست الله أوجيساسي رحمتك أباسي خنمان كتاتيا بوليسو حلبني توكو أجانيسا إيش أكيني مشاكاتي نما قدودي بيتامي حفوري جلامبه في خقبانغو أدتاون أدفاقيسو خيست أي أوجيسا جيتشو رحمتك أبا جيتشو أما دلقا فالالالتيتي إسا في دير غايمي إسان هاسو جرتا هاسو نكون هاسيقلو يا ربي غي يا ربي أماتيتي رحمة ولي مالقو تماتي هي دبرتا قمخان وانا مشنجا تربا بودا يادتا أكما جانغرتي نما خانا يستين ركي وبلو أها جي هي همنا سينكي أسكي سربين خاي خانان يابو نما أرجاد ربين بني آدم خبجي جرا هي ربين كن نما كان نيسا يچودا جتا برسان غرتي توما
آيان كان جو هاجراتو مقا ربي خكنا جو ساجراتو دلقا ساتي ربي بيخوت تياسو جرابر أما هقوتون سيقلو دي مخينا ريفو ديبو هن رانفتين اتنكو اتابر سفا يدا أسرع مغرب ننو أرى ودو إسنت واتا كنما إرسيك على نرافود فوتا مخينا بريدايتا جزي هوندا هقا مخينا ين إفي أسديبتا أتشراما ألف جتي ألف لام دايتامي أسلفتا عالم خرخيسة تفكروا كدن ديسو يا بوليسو قل انظروا ماذا في السماوات والأرض جين وان دچي سمي خيسة جروقنا لا جيني هقا بفعد أدى قلو غرتي هي ربي بريك على جميل هيه هقاني في هيبو فولا خيخنا في متى في بكا جلاوا إرابانين كان أدى فجيسو إسال التيت يا بوليسو نما أوجيسو يجون خمسة عند بكا يزمل تقاو جتشوا أبوي بيك أبوي إنكم أجايبا مكباسي ويا دبي لافزو تنريسي أبوي لافتو سنفين نيني قرتا دبي كشلا قوتو تنتايسي ويا أتي أما يوني في أفان كيتي في سجرا والبير في ده بلا تنرب ستين كدريني أدو أتشين نياتا دعواتين كيتو جرسني والبير تيمي مالهم تامو مو خان الدقولون جي خاسي خمالي مال تسيرور كيو لا لي وما ساتنا لا لي هاسي خنا في خان الدقولون خيست عجب إيه والله دوغا كبا إيه والله إني دوغا نعم والله يكون شكين كب سريدا إيه بشان أتي أسلالتي غرتو خنا خغودا خيسا نمالالو خنا اتفا يدمتا باتري قدا على خنا في باتري خنا والقبسيسي نكا أمبوبهي غلي هوغاجي أبو يا بوليسو وي قدرادا كبا وي أغم كبا وي بيكمسا كبا يا الله إدا إني وما سالالتي توما إدا إني ويتات إدا إني akkas jechuu maaltu si dandeesse yoo qabaatu baate eeyisaa fidee kenne qabaannaan kennee faaqidu shee ilaa yoote alhamdulillahi rabbil alamin safarun mubaarak imaltuu khayriidha arrayaane akkana ittaan lubbuuteetiin aquulu maa tasma'uun وأستغفر الله العظيم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله الواحد القهار الصلاة والسلام على المصطفى المختار وعلى آله وصحبه ما تعاقب الليل والنهار أما بعد يا رب خير إيقريف ودقيني تنم تقوتي متيتيت ما فلك الحمد والشكر تقو هرق خيسان قبو خدقو في خدبة إدو أنتقنا الله الذي أنتق كل شيء رب تولا ستي أولي تولا خنا رامو مالفني ما ربي لا ففتك وفك سنقافا نتنا إيقر تولي هيا خوتو خراني ما ربي أكجت أوما ربي تنا إسين ربي تهاجمو ملكتا إسين أوما تهودا أبا باسي تعرفوا يقلمي أما خنودو فيه مال خجو ملكتا إسين أوما ربي تهودا أكي قولي جان أكا أبار رولين فكان نقوديتي ملكتا تقوديتي سيان أكا رولين فكان مال خجو أوما تنا تا أوما راندروم نقوديتي سيان أوما راندروم نجي خامم منوجي بر هي أوما راندروم ني إيه فوائد ابن القيم كما قاعدة شريفة بابا سمتها دري نساء قاعدة شريفة في معنى لا حول ولا قوة إلا بالله حياة لي أكيد لا لما فكنيا لفا وامغر سي اوروتي يعني جرا دو خاتي تساتي اورون خپم مگر سندن ديسو روبت تاجمتي رومنينس مخلوق ابي مخلوق تاجما غد جري توكو خايفمان انمان افين بذاته دان خغو ربي ملنجري الحمد لله رب العالمين خغافين سركاته سن رتين كان اسا ملنجري چوي كان اما كم غوتاغا اورونتي هاجمتودا روبا ملنتات رومنينيس إفين انتو رومني مخلوق أبيخ جر كلما ولي مخلوق روبا في أورونيس ولي مخلوق اتهاجمي أكاتي توكو ربي مليهن كبني واني تكا كسرتي ولي مفقاني هو براسيات آياتي إرهي او كنفاتون اولتو كاتين جنة هند إرنا تقوديت إرنا خناوات جنگل لكي سيان أكاسي ديما دفتي واجود دالان ديرتي هاجمتي أموا ديرتي دالتي هاجمتي أموا
wanni lafarraa mayru tun lafti waa magarsuuf adutti haajamti bonni lafa dalaga qorattoota waliigalaa hunda biratti hogguu aduudhaan nyaadhamte booda bishaan fudhatuu dandeessi biyyeen adutti haajamti roobatti haajamti roobni waa magarsuudhaaf biyyee malee dhagarraa magarsuu hin danda'u beeki inninis kanuma rabbiiti numa rabbiiti akka xiqqoo waa irra waliin fakkaanneef jecha harka kiyya kun harka kiyyatti haajama laal tokkichi kun kamitti haajamaan siin jee kanatti haajama godhe uumarraan duroomne jii maqaa isii tokkichi munfaridun bidaatihi ahad quraana laal qul wallahu ahad sana keetun munfarid hundarraa kopha baha bichanyaa የሆነ agarte hundarraa ifumaan ifiin ta'an isa malee hin jiru wanni biroo hooji ha makhluuqatti haajamsiisee milekketa rabbuma malee humaa jechuu kana falmuudhaaf rabbuma malee humaa jechuu kana namaa galchuudhaaf rabbuma malee humaa jechuun kun adda namaa bahuudhaaf illaa tanaa je'eeti makhluuqatti haajamsiise mootiin hawaasatti haajama sarraatanyaa qaama mootummaa jedhan kana gartee qaama mootummaa kanatti haajama hiyyeessi dureessatti haajama fagoon dhaqin hiyyeessi dureessatti haajama dureessi hiyyeessatti haajama dureessi hiyyeessa yoo dhabe bilaash ta'e isbaartii dhuma maal jettan isin warri ingiliffa barate kun waa takkallee humaa ta'e namtichi waa qabu yoo hiyyeessa harkatuu baate sarraatanyaa waan jensan yoo harkatuu baate bilaash ta'e abbaan makiinaadhaa nama makiinarraa kintaala fuudhee irratti isaa darbu yoo harkatuu baate waan shufeerummaadhaan makiinaa fideef bilaash godhe maal ta'emma dureessa tahaati hiyyeessatti haajama gaammallee mootii tahaati haajama gaammallee maal barbaadde duwwaati qoy maaltu si hafeetan booda akkamiin rabbuma kanaa beekuu dhabdee tana booda ati qoy mee maalumaa isa kanarraa si dhibee mee haasa'ime mee rabbuma kee kanarraa waan si dhibee himuu tana booda hiikkaan laa hawla walaa quwwata na wajjiji laa hawla walaa quwwata illaa billaa laa linafyil jinsi wanni takka humnaa fi mallinis hin jiru rabbiin malee boo humni nuti garru tunoo abbaa uumaa jammarerraa dhuftee tun tasaati tiyyaaniin if yaamu jira akka dur irraa haarawan na kaasisan warra fiqii biratti usulaa biran maaliin jee alaslu baqaa umaa kaana على ما كان عليه دبيم تدور رجع ممتي مجموع الفتاوى لشيخ الإسلام ولولا إيجاده لكان عدما اللهم لولا أنت ما اهتدينا ودو رب سلاك أجلو خنوبات فأنا من الضالين الله أكبر نودن داديني الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله الحمد لله رب العالمين أسرد ديبتيتي أتي عالم كان قوتو أكا خباتي سيد لا حول ولا قوة إلا بالله تكون خجالين تكون صداتين تكون أبداتين لا متي نبيتا مهنغن نبيتا بار لا جيچو خنا نبيتا بار متي يچو إيغس تكستاتي هما إيغن قبني هم ننقبو هما ننقبو واتك لا واتك ليغتاتيغا سنتاتو هما نبداتين إلا الله ربي ملي هن خجالين قود خين أبدو hin sodaatin qadara rabbii malee humaa sittin dhufan hin abdatin waan rabbiin siin kennin tokko siin kennu laa humaan jiran uumaa rabbiirraa duroomteeti quwwaas quwwuma rabbii beeyta dandeeytii kennaas tanuma isaa beeyta abdiis isuma beeyta akkattiis isuma beeyta waan biroo hoo laa tanamanni harkaa qabu taniin hin ijaan arkutunoo illaa billaahi ta inni fide maleen siin jee ta inni fide maleedhaa tun ta inni fide sanirraa وان ودو فقنا مالين جان ريفو مخينا برم مالين سنجي أبام مخينا سوان قراسني كبا وان كناسني كبا واني نبي رجلون وما بكم من نعمة فمن الله مشا دا أبك أبدي أبا قلتين إساني نجايبة إساني نبدد ملكة إنك أباتوتس وماسا خيست اللالا هذا خلق الله فاروني ماذا خلق الذين من دونه فانظر إلى آثار رحمة الله كيف يحيي الأرض بعد موتها
ونين أنا على ما غيثت يركون ملكة دنديتي ربيت ملكة دلقا ربيت أن ربي تنالالات إدا ربين نجتش زي سمالي أن أمان تندور جرتم بيغا خنق قدين ديبسو ميشا أبا في ديديسي خرا خبيرون ديبسو أسكي ستين إسالالة ربي تنين قدرة ربي أقوم ربي حكمة ربي رحمة ربي دنديتي ربي نجرار راخاسيتين صفة ربي تنبرد ديبه اتن ربي قبرد ديبه اتن إسا بيغد ديبه الأثر يدل على المؤثر فأنت نما أجتي ختهما الفعل يدل على الفاعل دلقان أبا دلقهمتي المخلوق يدل على الخالق أممني خنا جرنان جئ وفي كل شيء له آية تدل على أنه واحد ونهن دي ندبتي أنين كن قيا غيزا اندو في أبانا في دي أجرا ديما بربادا إذنين جتي اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وآخر دعوتي أن الحمد لله رب العالمين أكمل الصلاة